Hai ripengrang, rimchaksotaiamo, dakemina ia video-de class 9-ni exercise bata ong·enjokchim, 2H ong·enjokne, 2G matchotaha mijao, da·o 2H-ko a·bachenga skanamo. Dakeming mijao anga 2G-ni last-gipa video, ia formula-ko memory ka·bo ine aganachim, iako ka·na gita je formula-ko nangamo. Jerangan ua video-ko nia, uarangde memory ka·enggenok ine anga chanchia. Aro je manderangan video-ko sulsul nina sikengachim, indiba banoniko video-ko sulsul nigen a·bachengaoni ine chanchiengachim. Ma·sija ong·ode ua description-niko check ka·bo. Description-o anga link-ko serially list ka·e donaha. Description-niko check ka·emina, sulsul click ka·emina, joljol nibana gita man·genmo. Badia chapter-ko nina sika, badia class-niko nina sika, unon sulsul maibako playlist-ko tarimina anga uno maibao description-o on·manaha, uko niaibomo. Da·ode question-de ong·a, factorize the following. Ka·baronge gitan iako iani factor-rangko am·na gita nanggenmo, factorize ka·na gita nanggen, ia on·sogimin polynomial-rangko. Da·ode ia polynomial-ko factorize ka·na gita formula donga, direct. Mijao anga memory ka·bo ine aganahachim. Bang·a manderangan, jerangan ua exercise 2G-ni last-gipa video-ko nia, uarangde memory ka·manenggenok, angni see on·atgipako formula. Da·o ka·angskana. Ia exercise-o jakkalgnigipa formula-de ian ong·gen. A cube plus b cube equals to a plus b into a square plus b square minus a into b. Ia formula-ko jakkalgen. A cube plus b cube equals to a plus b into a square plus b square minus 2ab. Ia formula-ko jakkalemina, iarangko factorize ka·genmo. Da·ode question number 1-ko ka·angskana, yellow-chi ka·namo. Question number 1 ne, iako ka·anggenok. Da·ode x cube plus 64. Iako maidake seana gita man·genchim? Direct seataigenokne iakone. Da·ode x cube plus, ong·jaba step sasenamo 64, mitamde jajanaba donga 64. Da·ode iako maidake seana gita man·gen? X cube plus, da·ode 64-ko maidake seana man·gen? 4 cube dake seana gita man·gen ne, 4 cube. Ma·siama? 4 into 4 into 4 de 64 ong·gen. Mane 4 chang 4 chang 4 mo, 4 chang 4 16, 16 chang 4 64 ne. Unigimin x cube plus ia 4 cube dake sejok equals to, da·ode, iara a cube plus b cube-ni form mo, da·ode a de x ine chanchibo, b de ino 4 ine chanchibo. Da·ode a plus b baita ong·no? A plus b de x plus 4 ong·genokba. Da·ode formula jakkalengaha jakrachi bakde mo. Into a square ong·ode mai ong·genok, a de x ba mo, x square ong·genok, plus b square ong·ode mai ong·genok, 4 square ong·genokba mo, b de ino 4 jokona, 4 square minus ab. A de maichim x, b de maichim 4, x 4 mo. Da·ode mai ong·genok x plus 4 de x plus 4 ong·pilaigen. Ia ja·manode mai ong·genok x square de x square ong·pilaigenok. Plus 4 square de mai, 4 square de 16 mo. 4 chang 4 de 16. 16 minus x into 4 means de 4x. Okay, so this is the required answer. Ian answer ong·ajok. Ian dake factorize ka·na gita nanggen mo, ia formula-ko jakkale. Da·ode question number 2-ko ka·machi ka·angskana. 8x cube plus 125 cube mo. Da·ode number 2. Number 2, maichim, ia textbook-niko nie seataigenok, 8x cube plus 125 y cube mo. Iko factorize ka·na gita nanggen. Da·ode iko maidake seana gita man·genchim, equals to, iko dake seana gita man·gen, 2x whole cube dake seana gita man·gen mo. Maina 2 into 2 into 2, 2 cube ong·ode 8 man·gen, x cube ong·ode ia x cube-ko man·gen, plus da·ode 125 means de 5 into 5 into 5 mo. Unigimin 5 cube dake seana man·gen, ia y-ko ra·emina whole dakemina cube dake seana man·gen. 5 into 5 into 5, 125, aro y-ni cube, y cube mo. Da·ode iara maini bimango, a plus b whole cube-ni bimango ong·eaba mo. Da·ode ino formula-ko seatainaha, da·ode a cube plus b cube equals to maichim a plus b into a square plus b square minus a into b. Okay, so we'll just apply this formula here now. Batachim 2x cube, ino yellow-chi seataina, 2x whole cube plus 5y whole cube mo. Therefore, nimina, therefore equals to, baita ong·genok, x de ino 2x aro ino b de 5y mo. A plus b ong·ode mai ong·genok, 2x plus b de 5y. 5. Sorry, iano screen recorder disturb ong·changaha, da·oba chengantaigen ne, kimit dakgita dakaha. Da·ode 2x cube plus 5y cube amo, ide a cube plus b cube ni bimango nigimin ia formula-ko jakkalgen, a de 2x aro b de ino 5y mo. A plus b ong·ode ino 2x plus bate ino 5y ong·genba mo. 5y into a square ong·ode man·gen 2x whole square plus b square ong·ode ia 5y whole square minus ab. A de betasim 2x aro b de 5y. Da·ode iko simplify ka·a ong·ode, ia 2x plus 5y de apsan daken dongpilaigen. Uni ja·manode iako simplify ka·genok. 2x whole square means de 2 square de 4 ong·genok, x square de x square ong·pilaigen, plus ia de 5 square de 25 ong·genok, da·ode y square de y square mo, minus de 2 into 5 de 5 changgni de 10 ong·genok, x into y de xy. Ian answer ong·jok ne. An·ching ma·sirikgenok simplify ka·ode. Da·ode next number-ona i·baskanaha. Da·ode question number 3 mo. Question number 3, da·ode on·tichi dingtang daka. Da·ode number gniko ka·angskagenok ne, number sade matchotaha. Da·ode number gnira maichim, ino question-ko seatna. Number gniba apsan ian factorize, factor am·na gita nangaigen, apsan formula-kon jakkalna gitaba nangaigen. Da·ode 125x cube plus 1 by 8. Da·ode ikoba a cube plus b cube ni formula-ko jakkalen am·aigen, apsan daken. Da·ode 125x cube-ko maidake sena gita man·genchim. Iko 5x whole cube dake sena man·gen. Maina 5 into 5 into 5 de 125, aro x cube de x cube ong·pilaigen, aro 1 by 8-ko maidake segenchim, 1 by 2 whole cube dake segen mo. Means de kosakchide 1 into 1 into 1 de 1 man·pilaigen. Ka·machi 2 into 2 into 2 ong·ode ino 8-ko man·gen mo. Da·ode iara ong·jok a cube plus b cube ni bimango mo. A re ong·aha 5x, b re ong·aha 1 by 2. Da·ode formula-ko seangtaina. Da·ode a cube plus b cube equals to de maichim a plus b into a square minus, sorry, a square plus b square minus ab mo, ab. Da·ode ia formula-ko jakkale iako factorize ka·genok mo. Da·ode gipokchi ka·angtaina. Da·ode 5x whole cube plus 1 by 2 whole cube equals to. Da·ode a ni biapo 5x, b ni biapo 1 by 2. Da·ode a de 5x plus 1 by 2 into, da·ode a square ni biapo de 5x whole square ong·genok plus b ni biapo de 1 by 2 whole square minus ab. A de 5x into b de 1 by 2 mo. Da·ode equals to, iade apsan ong·pilaigen 5x plus 1 by 2, iade dingtangjoa mo. Da·ode iko simplify ka·genok, da·ode 5 square de badachim 25 mo. Da·ode x square donga ini, x square plus, da·ode 1 by 2 whole square means de kosakchi 1 square de 1 ong·pilaigen, ka·machi 2 square de bata ong·genok 4 minus, da·ode 5x into 1, kosakchi 5x ong·genok, divided by ka·machi mai donga 2, ian ong·jok answer. Da·ode number 2-koba ka·angjolna joljol. Iade question number 2 ni sub number 1 ne. Da·o sub number 2-ko ka·angna mo. Dikeming da·o question number 2-koba joljol ka·srangna mo. Question number 2 ni sub number 2-koba ka·srangna joljol. Da·ode 1 by 64. 64 plus 216, 216x cube. Iaba apsane question number 1 ming. Ikode na·song ka·eboha ong·joba ia question number 3-ko ka·atna mo joljol. Jadi question number 3 on·titi dingtang dakala. Decimal dongani gimin jajanaba donga. Diba apsane ia x cube plus 0.008 mo. Da·ode iani factor ka·ambona, iakoba a cube plus b cube-ko jakkale am·gen. Da·ode iko maidake sena gita man·achim? Da·ode x cube-ko de x cube sena gita man·gen. Da·ode iako maidake sena gita man·gen? 8 divided by 1000 dake sena gita man·gen ne. Means de 8-ko 1000-chi ba 1000-chi divide ka·ode 0.08 man·gen. Iakon indake sena gita man·a. Ma·sachim ma·sirikenga mo. Da·ode iko maidake sena gita man·gen, da·ode iko indake sena gita man·gen mo. Equals to x cube plus, da·ode Kosakchi 2, ka·machi 10 mo. 10 cube dake sena gita man·gen. Means de 2 into 2 into 2 kosakchide 2 cube de 8-ko man·gen. 10 into 10 into 10, 10 chang 10 100, 100 chang 10 1000. 1000-ko ka·machi man·gen mo. Dade A-ra ong·aha x, B-ra ong·aha 2 by 10. Aro iaba standard form ong·gija. Aro ikoba simplify ka·na gita man·kugen. Iako cut ka·na gita man·a. Kosakchi 1, ka·machi 5. Iasa asol ong·gen. Dade iara equals to mai ong·gen, x cube plus ia 2 ong·joha, kosakchi 1 ong·gen, ka·machi mai 5 whole cube. Iasa asol. Simplify ka·ani ja·mano, iako simplify ka·ani ja·mano, iasa asol, ne? Iasa asol expression. Da·ode, iara x ara A ong·aha, 1 by 5 ara B ong·aha. Da·ode, A cube plus B cube formula-ko jakkale, iako factorize ka·na gita man·gen. Da·ode solution am·angskana mo. Da·ode A cube plus B cube ara maichim, A cube plus B cube equals to de maichim, A plus B into A square plus B square minus AB. Ia formula mo. Da·ode A de maichim no x cube plus B cube de maichim 1 by 5 whole cube equals to, color gipinchi ka·srangna, jedako u·ibatna gita. Da·ode A plus B, A de no x plus B de no 1 by 5 into A square ong·ode ino mai ong·gen, A de x jokona x square ong·gen, plus B square de 1 by 5 square ong·gen, minus A de maichim x, B de maichim 1 by 5 mo. Da·ode ino bracket on·na nanggenok, iani bracket. Da·ode equals to x plus 1 by 5 seapailaibo, 1 by 5 dakemina, aro x square de x square ong·gen plus 1 by, iade plus ne, 5 square de ka·machi de bata ong·genok, 25 ong·genok, minus x into 1 de kosakchi x ong·genok, iade ong·genok 5. Ian answer ong·aigenok. Ian answer ong·aijok. Aro iakon indakeba see donna man·gen, decimal-o see ong·ode. Ia question decimal-o on·ani gimin mo, ia decimal-o on·ani gimin. Iko decimal-oba see donna gita man·gen, indakeba mo. Da·ode 1 by 5, 1-ko 5-chi jebat ka·a ong·ode 0.2 man·gen. 0.2 iko indake sena gita man·gen. X plus 1 by 5 equals to de 0.2, indake see donna man·gen mo. Aro x square plus, iade bata ong·gen 0.4 ong·gen mo, 0.04 ong·gen, 0.04 ong·gen mo. 1-ko 25-chi divide ka·ode 0.04-ko man·gen, minus, da·ode ia 1 by 5 jokona, 1 by 5 de 0.2 ong·gen, aro kosakchi mai donga, x donga mo. Ian dake see donna man·gen. Iaba ong·aigen answer, iaba ong·aigen answer. Jekoba seatbo. Iako seoba ke·jana man·joa, aro iako seoba ke·jana man·joa. Anga ino maina ian dake see mesokatenga decimal-o, ia question decimal-o on·ani giminsa decimal-o see mesokatenga ne. Indiba iaba answer ong·aigen, ia second line ba. Iaba ong·aia answer, aro iaba ong·aia answer. Jekoba seatbo, exam-ode den·na gita man·joa ne. Da·ode manderang maidake ikora man·a, ikoba ma·sijenggen, mitamde 1 by 5-ko maidake 0.2 man·jok ine chanjenggen, ino divide ka·e mesokatchana. 1-ko 5-chi sualenga ne. 1-ko 5-chi sualenga mo. Da·ode 1 de 5-na bate chonpata, unigimin ino 0 on·eming point on·ode, ino 0 on·dapatna gnang. Da·ode 5 changgni ong·ode, ino 10 ong·jokba mo. Unigimin ia 1-ko 5-chi sualode 0. Unigimin number 3-koba joljol ka·atchana mo. Number 3, ino question-ko sechengna. Question ong·aha 16a to the power 4, 16a to the power 4 plus 54a mo. Da·ode ikoban a cube plus b cube-ni form-ona ra·bana gita nanggen. Da·ode ini common-ko nina nanggen. 16 aro 54-ni common factor-ara maichim, 2 ba mo. Iaba 2-chi sualna man·gipa, iaba 2-chi sualna man·gipa. Unigimin iani highest common factor-ara ong·aha 2 mo. Unigimin 2-ko common ra·genok, 2. Aro ino a to the power 4 donga, ino a donga. Unigimin a-ko ge·sa common ra·na man·gen. Da·ode ino 2a jokona, inode 16a to the power 4 jokona, ino 8-chi multiply ka·ode, ino 16 man·gen. Da·ode 2 into 8 ino 16 ong·jok, a into ino a cube ong·ode, ino a to the power 4 ong·jok mo. Da·ode plus, da·ode baita ong·genok ino 27 mo. 27 means de 2 into 27 equals to 54. Means de 2 chang 27, 54. A de ia common ra·jok, dongjajok. Da·ode iko step 1 sede ong·ode maike sena man·genok iko 2a, 2a de 2a ong·aignok. Da·ode 8a cube-ko maidake sena gita man·gnok? 2a whole cube plus 27-ko maidake sena man·gnok? 3 cube dake sena man·gnokba mo. Mane 3 chang 3 chang 3, 27. Da·ode iara a cube, iara b cube mo. A cube, b cube-ni bimango ong·taijok. Da·ode formula-ko ino seangtaignok ne. Ino seangainaha, ino seatainaha, a cube plus b cube equals to de maichim a plus b into a square plus b square minus ab mo. Ino kosako seatengaha ne formula-ko ne, iko gisik ra·bo. Da·ode iako jakkalimina, iko expand ka·anggnok, iako. Da·ode 2a de 2a dongaigen, equals to nangna, 2a de 2a ong·e dongaignok. Da·ode iana formula apply ka·anggnok. Da·ode a cube plus b cube means de a plus b, a de ino 2a plus iano b de 3, a plus b, sorry, a plus b into samo, into a square ong·ode bade ong·gnok 2a whole square plus b square ong·ode 3 square minus ab ong·ode 2a into 3 ong·gnok mo. Da·ode maignok 2a de 2a ong·e dongaignok, aro iaban apsan ong·e dongaignok 2a plus 3 ba 2a plus 3. Ini ja·manode aro iaba iko simplify ka·anggnok, 2a whole square means de 2 square de 4 ong·gnok, a de a square ong·gnok, plus 3 square de 9 ong·gnok, minus 2 into 3 de beta ong·gnok, 6 ong·gnok, ia a donga, a mo. Ian answer ong·jok. Means de, iani factor-ara ia mo. Badia formula-ko jakkale ka·jok, ia a cube plus b cube-ko jakkale mo. Ian ong·jok. Aro next number-ko ka·chrangna number 2-koba joljol. Iade question number 3-ni sub number 1 ne, sub number 1. Aro sub number 2. Sub number 2-ba apsan ia, dakple altubatsa, indiba sub number 2 de, bilongen altubateko joljol ta·rake ka·chrangna x cube, sorry, x to the power 5 plus x square mo. Da·ode maidake ka·genchimko. Da·ode x square ino x to the power 5, ino x square-ko common ra·na gita man·gen. Da·ode ino x to the power 5 ong·ani gimin x cube gitcha mo plus ino 1 mo. Ma·sirika konba mo, x cube into ia x square de x to the power 5 ong·gen, x square into 1 de ino x square ong·gen. Da·ode x square de x square ong·e dongaigen, gimina ia bracket-ni ning·o donggipako a cube plus b cube-ni form-o segenok. A cube plus, da·ode 1 de 1 cube dake sena man·gen mo. Means de 1 into 1 into 1 de 1 cube ong·gen. Da·ode ino formula-kode seatjoa, direct seaigenok. X square de x square ong·e dongpilaigen, equals to nangna ino. Da·ode a cube plus b cube equals to de a plus b, nigimin x plus 1 ong·gen, a plus b into, ino, abegenok, ta·mane, iako bracket double on·na nangjachim, bracket double on·aha x, x plus 1 mo. A plus b into a square de x square plus 1 square de 1 ong·pilaigen, a square plus 1 square, x square plus 1 square, da·ode minus a into b de x into 1 de x ong·pilaigen. Direct seataiha ne, ian ong·jok answer mo. Da·o aro question number 3-koba direct ka·srangna. Question number 3. Question number 3 maichim, 7x cube, 7x cube plus 56y cube mo. Iaban altua.